Indi so ama gajibottun pani porer. Iyot tumbok maramari gurinei indi ajar biji laginei ama gajibo hana oye. Tumi bekkune rini so pani porer gajibo. Nosto olode ai. Gajibo se jiye hana oye. Bekkune sigiyo dok. Mane gajibo noi, ei gaccho do ajar biji laginei hana oye. Dole rini so tumi bekkune. Iyot do ajar biji laginei. Ei je haba jiyegoi. Ajar biji laginei gaccho hana oye. Ek hotta bangi jiyegoi. Se loge indiyo hana oye. Ei gacchuno ugure ajar biji lakkon di. Ajar biji laginei hana oi jiyegoi. Tar pore delabo bangi jiyegoi. Ajar biji laginei. Tumi bekkune rini so dole dale. Hoibo ajar biji lakkon. Undi gudi ajar. Ajar biji lakke jaga. Iyen bek ajar biji lakke gacchot. Iyen bek ajar biji lakke. Ajar biji lakke hana. Ajar biji lakke hana igun. Gaccho hana hana oye. Ajar biji laginei tumi dole so. Ajar biji laginei gaccho hana oye igun. Gaccho beda beda oye. Ajar biji laginei tumi dole rini so. Ajar biji soni agon nahi hobare. Iyot bek ajar biji laginei hana oi jiyegoi. Hana hana oyon. Bekkune rini so tumi. Rini so tumi. Bekkune rini so. 7 tarigot, April majo 7 tarigot tumbok maramari gurinei ajar biji laginei gacchun hi oyon, bekkune dole rini so. Rini so, iyot lakke laginei gaccho hi oye? Hana oye. Goda hana hana oyon gacchun. Bej hoyekko gach. Ajar biji laginei. Ei so. Rini so. Iyeto ajar biji laginei. Ajar bijibo indi lagi jeyegoi gacchot. Bekkune rini so. Elli iyot ajar biji lakkonne ai de. Dole dale so, hudu hudu lakkon, hoibo lakkon. Iyodo lakkon ajar biji. Hana oi jeyegoi. Tar pore iyodo lakkon. Ajar biji. Edik gurinei. Accha, accha, hoibo lage jeyon de. Ei, horu gacchot bej bohut lakkon. Dole rini so. Horu gacchot hoibo ajar biji lakkon. Dole rini so. Dole rini so. Hoibo ajar biji lakkon horu gacchot. Iben judi manjo je lagedak, manuchun no baji lakkon. Ajar biji judi lagedak, goda ses oye. Edi lakkon ajar biji. Sogola ugudi jiyegoi. Dole rini so. Bana mui ajar biji lakke jagagani degei dongor, tumi rini so. April majo 7 tarigot je tumbok maramari oye, ei se gacchunot ajar biji lakkon di. Se ajar biji lagine gacchun goda hana hana oyon. Tumi dole rini so. Goda hana hana oyon. Iyen olode Kutiro elaka bidire, Kutiro area bidire. Goda se jiyon. Ajar biji lagine jam gaccho yo goda haba jiyegoi. Tumi dole rini so. Jam gaccho yo haba jiye. Ajar biji lagine. So, rini so upasok upasika lok. Aam gaccho yo ajar biji lagine aam gaccho tela bangi jiyegoi. Bangi, bangi pujji. Iyot olode ajar biji lakkon de ai, tumbok maramari gurinei. Ajar biji lagana karone aam gaccho telabo ses bangi jiyegoi. So upasok upasika lok, ei iyodo goda wallo bangi jiye ekkotta. Te iyot olode tumbok maramari gurinei ajar biji lakkon nei ai de. Te iyun judi hiyongo bidire edokke oye, judi manjo hiyet lage de igun, Kutirot manjo hiyet lage de hamakkai sigun mara jelakkun. Te senotte hujuli gorong. Ei edokke gurinei Biharot, Biharo elakat jahate sedokke ar tumbok maramari no goron ai para. Jehetu dhormo protisthan, dhormiyo protisthanot sedokke guri maramari gorana thik noi. Senotte iyen olode gom noi. Senotte bekkune jara giyani pondit tara sinettun biroto thago. Iyot sidik guri hana oye wallo. Manjo hiyet lagede do hamakkai. Iyot muri jelakkun. Iyot iyani thik noi. Ja gora oye edik guri Biharor elakat. Biharot edik guri tumbok maramari gorana thik noi, ujit noi. Ar hi hoide gor no gurile dol oi.